Naimbag nga oras tayo amin ay eten agagayem ken kakabsat. Iti daytoy akan ito may sa mga nagundaway tapno adalen tayo ti maysa kadagiti napapateg akababalin iti maysa a Kristiyano. Ket daytoy isu iti sao tayo, isu iti biag tayo. Iti panagtultuloy iti panagadal tayo kakabsat dawatek man nga agtamod tayo iti panagkararat. Madaydayaw nga Dios sa mami nga dakat sa dilangit. Iti daytoy akan ito dawaten mi iti panakiaddam kada kami. Ited mo kuma iti sirib ti tumunggal maysa kada kami tapno iti kasta maawatan mi dagiti sasaom. Ket babaan ti tulong ti Espiritu Santom ikkan na kami ti pannakabalin tapno babalin mi pagbiagan nila at tumunos ti pagayatam taday ti pagpakaasimi ti pataganagan niya po mi Jesus. Amen. Kitaan tayo man kakabsat. Anya ka di ti mapasamak no saan tayo apagbiagan iti sao tayo. Adamay sa tao ko na, mapukaw ti pateg ti saom no saan mo nga itunos dayta iti aramid mo. Saan laeng nga dayjay pateg ti saom, uray pay iti panagtalikdaken ka mapukaw. Malagip ko iti maysa kadagiti kapadasan ti maysa pagtaengan. Nga tunggal iti inaket mapan iti palengke tapno market, kayat da basit nga anak da iti sumurot ken kuana. Agsipod ta dayti ina di na kayat nga agaw awir habang agpalpalengke. Ti kanayon nga ibaga na iti ubing agbatikan ta igatangan ka ti kayat mo nga ipagatang. Isu dayti nga ubing agnamnama nga dagiti impagatang naket ited ti ina na inton sumangpet. Ket inton na sumangpet dayti nga ina ket sumabat di ubing dayti impagatang na haan na nga nagatang ket adunto ti rason dayti nga ina. No dado may baga na kinamat na kami ti pulis, no dado mati baga na ket awan met ti aglako no nakasira ti palengke. Aging ganang imay iti maysa nga tiyempo nga napunnon daytoy ubing iti panagdakkel na ket no agkarin iti inana kunana, agululbod kamet kanayong kang agkari hamo met tongtong palen. Napukawen daytoy panagtalek ti ubing kadaytoy nga inana. Kastoy iti mapasamak no saan tayo apagbiagan ti sao tayo. Umay iti tiyempo nga narigat datay ton apatyen. Agsipod ta saan damet a makita kada tayo iti panangtungpal tayo tenyaman nga ibaga tayo. May kadwa a mapukaw isu dayjay relasyon tayo. Numalagip yu iti Joshua 24. Idi nga inayaban ni Josue, dagiti anak ti Israel, agraman dagiti opisyalis na, dito'y abanag, imbaga ni Josue, no niya't inaramid ni Apo Dios kadakwada. Manipod, iti panangirwar na kadakwada iti Ehipto. Agin gana iti panangitundana iti lugar nga inkarina, amin nga inaramid na kadakwada, panangilaban na kadakwada, panangprotekta na kadakwada, imbaga na kadakwada. Kalpasan nga imbaga na kadakwada pinagpili na ida. No asin no tatta ti kayat na pagserbian, no ti Diyos ti Israel, no ti Diyos dagiti kabusor ti Israel. Iti verse 15, makita tayo di jay, dahito nga karit ni Joshua, ket iti sumaruno a versikulo mabasa tayo, nga dagitoy nga Israel, ti inkarida, agtulnogda, ken agserbida, iti Diyos ni Jacob, ken Diyos ni Abraham. Ti Diyos ti langit iso pagserbyanda. Ngam ammo tayo iti kapadasan dagiti Israelitas ay eten agagayem ken kakabsat. Numan pa'y nagkarida sa anda at tinungpal wano sa anda ang natungpal dagitoy akarkarida. May sapay ka dagiti mapukaw, ket mapukaw dagiti credibility tayo. Iti may nga tiyempo kinasarita na ti may nga tao, ket kunana, tulungan nakman nga agsapol iti lugan. Anya nga lugan ko agpili ka. Ijay Innova, ijay Ford. Ken adati may isang imbaga na, iti pa nagpasyar ko kadagito yung paggatangan, nakapanak ti may sa lugar iti Toyota, ket idi nga salsaludsudak may panggap iti lugan,
DJ ahente nagpintas ti panangalukoy na kanyak daytoy Innova. Nai-promote na nga nalaing ket nakumbinsiak nga kapintasan alugan ket Innova. Isu nga imbagak kadayag pasapol nga Innova langenen. Ket idi nga nagwain enclose me ay tungtungan me nagpirma ako akas representative day nga gumatang. Kalpasan nga nakapirmaak ay eten agagayem ken kakabsat. Tiragsak siguro dito ahente ko na pastor. Kaya't ka nga ilibre intamangan. Napan kami ijay Jollibee. Amuyo kakabsat, idi makadanon kami ijay parkingan taiso ti mangilugan kanyak yalugan na. Samat nga Toyota yalugan na no dikat Ford Fiera. Ket kunaken ko na nagpintas ti panangi-promote mo iti Toyota, iti Innova. Apay nga itilugan mo ka Ford. No mo lang ko mga Ford tilugan mo baka naggimatang iti Innova. Agkatawa ko na ngamin pastor nagatang ko dayta idin sakbayak nga makastrek iti Toyota. Mabalin nga di rason na ket valid. Ngem adda ta tagay am di panunot ko no kapintasan day Innova akas ko na ilako na ko ma di Ford tagumatang iti Toyota. May sapay akayat ko akitaan tayo ay ayaten agagayem ken kakabsat. No siputan tayo ijay kapadasan ni Jacob. Idi nga inalilaw na ni ama na nga Isaac. Idi nga agsapol na Isaac kanin na tapno bendisyonan na ni Esau. Napan ni Jacob awit na iti makan nga ited na iti amana. Ket idi nga ibaganan nga dan dayjay adigo. Kunana ni Isaac ken kuana saan kadi asika ni Jacob? Ket kuna saan? Siya ni Esau. Umasideg ka kuna natakayat ko man nga arikapen dayta imam. Amuyo kakabsat, idi nga inarikap na Isaac ti ima ni Jacob. Kuna na Isaac, ti boses mo, boses ni Jacob, ngem ti imam, ima ni Esau. Ay ten agagayem ken kakabsat. No kitaan dat nga ta, iti panagbiag tayo ken ti ibagbaga tayo. Ibagada nga ta nga sabali di boses tayo, sabali di panagbiag tayo, uno makita da ngagsurot detoy. Laglagipan tayo ay ayten agagayem ken kakabsat. Saan da unay pasyente sa tayo? No saan da makita iti aramid tayo. Isu nga napatag-unay nga nyaman kuma nga ibaga tayo. Aramiden tayo, anyaman nga ikari tayo, takderan tayo. Saan nga nalaka daytoy ayaten agagayem ken kakabsat? Isu nga da expression ibagbagada, promises are made to be broken. Agsipod tano da duma, uray da tayo, dahi ikari tayo, aramiden tayo, tibagi tayo, hantayo maramid. Isu ako natin da duma, di New Year's resolution, pang New Year laeng dayta. So after New Year, mabali na nga hanga suruten. Amuyo kakabsat, masapol nga nyaman ko mga ibaga tayo, makita da kada tayo. Ket kastoy ti masapol apagbiagan tayo, ket narigat agpaay kada tayo, anya nga rod ti rumbeng ko nga aramiden tayo. Iti Ecclesiastes 5, 4 ken 5, kunana ditoy, no agkari tayo, tongpalen tayo kuma adagos. Tanasaysayat asaan tayo agkari, kaysa daya agkari tayo, tasaan tayo tumatlaeng atong palen. Amuyo kakabsat no basain tayo iti Marcos Kapitulo 14. Makita tayo dito inanyat na pasamak iti dandanin at iliwenda ni Apo Isus. Imbaga ni Apo Isus kadakwada, nga may sa kadakwada, iti mangilako kinkuana, ket ilibak danto ni Apo Isus. Ngam, ado dagiti nang ibaga, nga saan da nga rabidan ni Peter ti katuradan, iti kapigsan nga boses kuana, uray numatayak a maikanunong ken ka, saan kanto ilibak. Gamanya napasama kakabsat. Ni Peter, inlibak na ni Apo Isus. So, no kitaan tayo, daytoy ay iten agagayam kang kakabsat. Examinin tayo. Daytoy Marcos Kapitulo 14. Makita tayo dito'y itimay sa gayam asikreto. Tapni kasta
no umay kada tayo daytoy akapadasan a masulisog tayo. Nga kasla saan tayon a mapagtakderan ti sao tayo. Ti advice ni Apo Isus. Masarakan daytoy iti bersikulo 38 kunana agpuyat kayo ken agkararag kayo. Daytoy ti maysang kasapulan tayo ay ito agagayem ken kakabsat. Masapul kuma akanayon nga managkararag tayo ken managpuyat tayo babaan iti panangamu tayo ti sao ken pagayatan ni Apo Isus. May kadwa. Kasapulan tayo titulong ni Apo Isus ay iten agagayem ken kakabsat. Imbaga ni Apo Isus awan ti mabalin tayo nawan isuna. Ket kunana ni Apostol Pablo mabalinak nga ramidan ti amin abanag gapo ken Kristo a mamapigsa kanya. Dagitoy iti sikreto na kakabsat. Masapul kuma ama nagkararag tayo, masapul kuma nga dawaten tayo titulong ni Apo Isus akan kanayon. Iti maysa Kristiyano, agsipod ta masapul a pagbiagan tayo iti biag tayo. Pagbiagan tayo iti sao tayo, ken uray pay dagiti papatsyen tayo masapul a makita da iti panagbiag tayo. Anya nga rod kuma iti efekto na daytoy, ti efekto na kakabsat, maaramid tayo iti misyon tayo nga mangisagana kadagiti tattao agpaay iti pagarian ti langit. Tamayat tayo man ken saan kakabsat, at dati influensya tayo. Ket ito'y dati influensya tayo, either iya dayo tayo idakin ni Apo Dios, uno iya sidig tayo idakin ni Apo Dios. Either agbalin tayo agayenda, uno agbalin tayo akabusorda. Ngam na saysayaat, no may iya sidig tayo idakin ni Apo Isus, agbalinda tayo agayem. Ti maysa arason, agsipod tada tayo ket Kristiyano tayo, ket representaran tayo ni Apo Isus kadagiti sabsabali. Ni Apo Isus, maysa a Dios apudno. Isu iti pudno. Ket agsipod tada tayo ti mangirepresentar ken kuana, agbalintay kuma apudno kadagiti amin nga isaw tayo, makita da iti panagbiag tayo. May kadwa, masapul nga aglawag tayo akasilaw. Tada tayo ti mangi-reflect ti kababalin ni Apo Isus. Ken ti maudi ti may kadwa Korinto kapitulo 3 bersikulo 2. Ibaga na ditoy datayo dagiti surat ni Kristo abasaen dagiti tattao. Isu importante ay iten agagayem ken kakabsat. Apagbiagan tayo tenyaman asao tayo. Pagbiagan tayo tenyaman nga ibaga tayo tungpalen tayo. Ti amin nga inkari tayo. Inkaritay man dito ti pada tayo nga tao. Uning karitay man kini Apo Dios agsipod tasi tayo ti mangipakita iti ayat ni Apo Dios kadakwada. Ket babaan ti tulong ken panakabalin ti Espiritu Santo ay eten agagayem ken kakabsat. Makita da kumakada tayo ni Apo Isus. Ken nyaman nga naramid na kada tayo, nyaman papatsyen tayo, aglawag kuma kadakwada babaan kada tayo. Agkararag tayo kakabsat, akas pa ng sira tayo dahito ya panagadal. Apo mi nga Diyos, iti dahito ya kanito. Sikati makamu no kasano ti kinarasiken kinarukup mi. Tulungan na kami nga rod kuma. Tanyaman Apo nga sa uwan mi, babaan ti tulong mo, mapagtakderan mi kuma. Anyaman kuma Apo, ngay karimi, matungpal mi kuma. Ken kang runan na po, anyaman apinati mi, ngay bagbagami, no siya sino ka kada kami, makita kuma iti panagbiag mi. Tapni kasta babaan iti panang surot da kada kami, akas kunas ni Pablo, masurutan damit kuma ni Kristo as sinurot mi. Dahil iti pagpakaasi mi, tinapataganagan niya po ng Jesus. Amen.